Diyan akong kaya natin makisugal kanya. Diyak amo no sa uran na. Uno talaga ngagmalmal sakit sa sugal. Ay nawaw, anya asasauron nga ibagbagan may. Kasano kung maasauron ka? Talaga ngagmamalas ka. Di mo kaya tanak, makamu ka. Di isang ka na makasubok. Kasano nga rin no itultuloy ta? Kat maama kami na korta. Awan tuman pagkaan ko. Nagimot ka pa mo. Di nakikan itinaimos asidaan. Buy-buyain kan tuman ngagsidsida iti karne. Idinto asyak ka. Tuyaw. Ay nawaw. Ay kadrumbang lang at akwartak mo tinggatan ko iti karne. Alangan makisida ka nakabudget la para kanyak. Isong nga ustaw. Santan ngagsuga. Tamangan no maabak manain. Ay nawaw. Ay pero di mo kaya natin Diyos ton. Oresan ka makasubbot ka dagiti ado nga abak mo. Ay kumamu sa bali asugal tabarang agsulti akmal. Ay nawaw. Anya kumape asugal ti mabalintangay ngay ayaman. Apay dapay sa baling mo malaksid iti baraha. Oo, magarutam mo. Sige nga baka dam mo. Ay, naguri ka. Anya nga tanong pagpustan tanga armon ni Ingrid di tadaya. No asino ti sumbatan na kadata, ay kat iso ti mga bak. Nini. Mayat sa bali aklasin ti sugal. Manungay ti bustata. Bumali ta ka ni boss iti sagti 30 mil. Uray ta ado mo, dinaba tayo. Sigurado asaan lang at 30 mil ti mabingay tayo. Ngam, alain tantulangan, no dan nangabak ti pustaan. Sige, mayatak iti dayta. Asino nga ti umon amapan agarim kadata. Agtos ko inta. Narumwar ti tao. Siya. Ngam no, ti bangir na ti rumwar. Ay kat sikat mo na. Sige nga raw. Itos mon. Uy! Ay nawaw! Makitam! Tao ti akin rabaw! Salbag. Awal lata. Agmalmala sa lata man. Kasano ka no? Sumbatan na kalalangos. Ay, nervyoso ka launay. At dayamot kasta. Umuna pa ilang aldaw nga arman. Sumbatan na kan? At damot pegi din nga awan. Anya ka di tigagaram manong. Nakapasyar ka mat. Kuading, kaya't ko kumati umay agaram na mabalin. Ha? Amangan no adan girlfriend mo manong. Ay, awan. Amom ka di asika ti kaunaan nga inaram ko. Ay nawaw. Agpaiso ka di manong. Uwan ading. Nakayawanak iti kinapintas mo. Kayarigan ti sampagita nga agadiwara ti bangluna. Ay nawaw. Unay daytan manong. Nusong batanak, saan kanto agbabawi iti sidong ko? Dungdunguan kanto iti agnanayon? Kasano nga masigurado kung agpaiso dayta nga ibagbag ang manong. Sung batanak tapno may panagnak kaw ading ko. Ay nawaw. Sige, bay ang manong tapanunutak ka na imbag. Apay kasalalim mi day ti Roma, nakakita ka niya ading ko. Ay, kunak nga no, ti ur-urayak, ti sumungad itaya. Ay nawaw. Sino ay ti ur-uraya maading ko? Ay, saanan napatag amaamuam no asino mano. Ay, anya ka di tigagaram, ta nakaumay ka. Kasla. Nagriga magayam arugyan. Arugyan ti anya ngay mano. Ti agaram ading ko. Agaram ka man? Kuma. Apa, ada ka di sa bali nga agar-aram king ka? Ay, adda manong. Ay nawaw. Sino nga ading ko? Ni Manong Walter. Sino nga tikeket mo kada kami adwa? Ay, kwa manong. Jak payam mo. Ay nawaw. Siyak ti pilim ading ko. Matay, no ni Walter tanaungat na siya. Manong agdigos. Ha? Saan matamadlaw aman manong agdigos, manong? Ay nawa. Kauan ata napudaw nga rumay. Anya nga iti ginagara ni Ruben Ije Balayo, Ingrid. Ay nawa, imay mat nagarang. Anya, inaram na ka.
Uwan nga ron. Ay nawaw, saan ka ding agkatrabahuan da? Uwan nga ron. Mas dawak mo, tanaggidan damat anagaram. Kunakpay mat no kursunada nak ni Ruben gaputa ka na yun nak nga isuman. Ah? Ay, adda ka di bagbagam? Ah? Ay, awan. Kunak, mapana kung taada pa'y aramida. Ay nawaw, nagwapo ka mo iti day tapor mo, Walter. Ay, kawin ha. Kasano nga mapasungbat ko ni Ingrid no sa anak nga agpagwapaw. Maaba ka kumalan iti postaan tanong kastalaan. Ay, gagalibtak ka magamin ah. Mala, panamang kan. Barang sungbatan nakitan ni Ingrid. Saan ang mabaling ang maaba ka iti postaan? Adun ti kwarta kay nabak na iti sugal. Ang panunod ka iti pamuspusan. Tapno siyak ti mga abak iti postaan, me. Paray, kumusta ti panagaram mo? Sinong bata na kan? Ay nabaw, dandaninak sungbatan ng dayay. Impaigam na kanya kung nagitiramay na. Anya? Ano kasta? Siya ang mga rudon ti mapan. Anya? Kasta ti itsura mamapan? Ay no, kastoy mo't at alaga ti panagbarbado. Ay awan mon. Ay sungbatan na kangarod no kasta mo itsuram. Para makita, no asino ti sungbatan na kadata. Adda ka manan, Manong? Wala ding. Taaday pudnukin ka. Ha? Anya day ta, Manong? Sakbay na. Aday iba ka. Sapay kumataw manugol ka. Ay nawaw. Ibagamon a Manong no anya day ta. Saan ka di nakadlaw? No apay ang nagsabay kami kin ni Walter ang nagaram ka. Ha? Ay, apay ngagpay sumanong. Ay nawaw. Nagpustahan da ka. Kano manugot ka. Ikan ka itiba intimay. Takunwari, sakrisong batang. Ang sinatamala, no maalatan di kwarta. Ha? Uy, Kunak man laang nupod no ay ayatan nak ni Walter. Saan maggayam? Sige, umanugot ak iti bagbagam. ay nawaw. Kasi, iba ka kay ni Walter asinong batan ako. No may agdamag, ibagam asakti siyong batang, ha? Ay nawaw, kasano kumasungbatan na ka, kat kumagatan kanyak. Madlaw ko kayat nakmatan. Ikaw na, mapankaytayan na tatamagam. Ay talaga mapanak. Hala, darasem, mapangkang. Takalbasan na, mapantan agbale. Aggagatilin lagi ti dakulap ko. Masubot kon lagi ti ado akwartak ngay nabak mo. An-anwan niyaw, tisag 330 mil. Pagpunan mi tinugo sa boss. Kasta ngagpaiso, boss. Ala, inutak nga ikistay kinagiti suldo yaw. Tapno, saan kayo Amerikatan? Ay na, ay na, wow. Agyaman kami ulit po sa. Talaga na simpit kayo ka na kami. Kawan anyaman na. Basta nagagit kayo ka na yun. Nasimpit at mat ka na kayo. At tuyan tiba intimel ngayong kariking ka, ading Ingrid. Kastay tulagan ta. Aksina tanak. Ay nawaw. Una Manong, kat agyaman ak iti da ito'y Uy, ako na nyawa na. Maaram kumutay ni Margie agayam mo. Isok ti kurso na takay. Itata napadasa kong ginagaram. Saan ako na mabae nga agaram kong kwa na? Anya? Kurso nadam ni Margie? Ay nawaw. Naibagak pa'y matkan kwa nang agar-aram ka kanya. Ay nawa, saan nga ro ital nga? Ay, ibabawan din baga. Ibagam anag kamali ka. Ani Walter ti iar-aram ko. Uy. Sige. Isu ti ibagak no agdamag.
Apay nga adda ka ditoy. Flowers and chocolates for you, Margie. Ay nawaw. Apay da kitoy. Para kang ka? Gamin, napayagin na kursonada ka. Yung mabain ang laing agarang. Kuna ni Ingrid nga iso ti armam. Ay nako, nagkamali lang. Ni Walter ti ararang ko. Kasta ka de? Kunaklakit din no ni Ingrid ti armam. Sikat ti kursonada. Sikat ay ayatag. Ada ka di magpalagayat mo kanya. Sige man langan. Saan kan aparigatan? Sungbatan kan. Ay lawaw! Talaga kang susurtiyak. Apay ngay, kunak mo ni Ingrid ti girlfriend mo. Hindi mo't Margie ti kanayon makakuyog. Sina ko ni Ingrid. Sa nga iso tayo ayatag. Nagpustahan talang man. Ni Margie, ti kayan ayat ko itan. Ay nawaw. Kasla mo nagwapo ka launa yan. Kas ka mo lagrurupa akarag. Wala, bakit ha? Bakit ko? Sika ngay, guwapo ang agpaiso. Saan mo abagay? Naging kayo ta. Jack Maaklon as sikati sinungbatan ni Ingrid. Nawatam lang, di pa nakaabak mo. Saan nga itag na nanayo? Get sikati mga abak? Nana, adamat ton istor ni Ingrid. Ay, wan mat baraok. Ay, ada nga min nasagap ko at chismis. At di kwarta nga inggatang nakadagiti tagila ko na. Kat bingay na iti lalaki ang nagpipinus dakin kwa na. Basta jak maawatan di istorya. Ngam inikkan kanu jay lalaki iti ba intimel. Tapno isusa ti mga bak iti pusta. Kaslakasta. Kasta ya. Ay, sige. Labsan kayo pa dito eh. Isumot lagayam abiglalatan nga iso ti sinungbatan ni Ingrid. Sa orday di Ruben. Urayam may ti panang balas ko kan ka. Gaputa saan ka alimaban iti patas. Umayak man nagpasyar, Margie. Ha? Ay na, una yun ti gwapo na. Kasla aklamayin indayon amat-matmatan na. Margie? Apa kasla may kulkulang kamutan? Ay nawaw. Kuwa, Walter. Sino nga min ti pasyaram aya? Sika kumaano mabalin. Ay nawaw. Kunak man no ni Ingrid ti ararmam. Insarden kong tinagaram. Tadadyak kayat nga ugali na. Sika kumati kayat kong ay kasar. Anya? Kasar adagos? Uwen. No kayat mo, yawid kan ijayan may. Yam amo ka kadagiti dadakil ko. Tulagan tayo ti panagkasar ta. Inton malpas ti kasar. Agsublita mo't lang dito eh. Tadito'y mo't ti ayan ti trabaho. Kuwa. Kasanungay nga tan ni Ruben. Saan ka nga pakpakadakan ko na? Mamuan ng tulatan. Awan pong ti maaramidan na no nalpasta na nagkasar. Sige man langan. Amom ka di, no sa dino tinapanan ni Margie. Manon nga alda, gaawan tao di balay da. Ha? Saan mo pa nga mo? Kat no iniyawi da ni Manong Walter. Ijay na kano nga ikasar ni Margie. Ay nako. Inusan kami pa yung alagsinakin ni Margie. Apa nga simurot yun ni Walter? Ay, diyak mo Manong. Ay, awaran ba yun na babaeng? Balang kagtays! Ayan ni Marjay, apaya si kalang ti si Mangbay. Ijayan balay nga agyan ti asawak. Dinan kaya ti umay dito eh. Awanan ka itibay trader! Awanan ka mat itibay na! Alay ko, ayop ka. Amam akayan ayat ko ni Marjay. Yung apay nga inagaw mo. Rik na ang ti sakit ti maluko, Ruben. Di kalimaban iti patas iti pustaan ta. Ti kunam jak maamuan. Iso ani Margie ti nalak abayad ti pananglukom kanyak. Nasaksakit ti singir ti panagibalas ko, Ruben.
Anyati ko na. Agpakadakan. Un, boss. Diyak kaya natin ang makita ti ropa ni Walter. Sakit tinakam ko. Iti panangagaw na iti kayan ayat ko. At ang rason, no apay anaarabin na tigas jay. No siyak tida kayo. Agin na yus kayo kiti na. Saan mo't lang? Ani Margie ti babae dita. Nabayag kayo na nagkadkadwa. Kinumabaleng, diyak kaya't amapukaw ka dito. Kaputa sika ti may sa kadagiti kagagitan at trabador ko. Ay nako. Ano mabalin? Lakaya ti pumano, boss. Awan lang amin ti rupak na isarang ko kin ni Walter. Dumawat kalatan, iti pasensya barok. Uray na sakit tinagam mo. Adu pa iti masapulam ababa idita. Nagataw. Sige, boss. Dumawat ak lagi iti pasensya kin ni Walter. Saan mo nga aramiden, ti saan mo akayat nga aramiden damatken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Tatalukas, mabalin ka dito Anya may ti may umu... ugatangan, Godol? Si kamagaya, Mime. Wan, siyak pa lang tinagbanta iti tersena ni Tatang, tada na panan na. Ay, nawawa. Anya kami ti utangam, Godo? Kwa, sana nga umutang, Mime. Bayadak ti gatangag. 2 a sardinas ken may 1 kilo a mantika. Ken... Anya pa, eh? Tayman cellphone number mo. Ha? No, okay lang ken ka, Mime. Ay, okay. Awan mat siguro ti agungat, anya, Godo? Ay, no, apay akas tatiisem mo, Gina. Ah? Anya nga tinagsaritaan nyo kanigudo itay, Mime. Anya? Kursonada nakakanukat. Ay, sardangan nakman si ka, Gina. Amom, Mime. 30 mon. Di kan agpakipot no di mo kayat timabaakan. Sayang mo tipintas mo. Aklunam kit din ni Gudo. Saan abali ta agpadpada kayo mat a single. Kasano ko mga aklo na, kat saan pa'y matanagdaton kanya? Isuntumot lang ti papanan na. Apay-pay lang apabayagan nyo. Ay, diyak man amukan ka, Gina. Advance la unay mo, ti pa nagpampanunot mo. Anyat ikunam, Godo. Agdaton ka, kandi Meme. Uy, nanang. Ay, nawaw. Lukas ta ti arabidam. Makaasawa ka tumat siguro na nakaw. Ay, nanang. Panagkunayo, kursunada na nga ni Mime. Apay kumaasaan. Nagwapo ka nagagat kamay. Ay, nakus takarot. I-text ko ni Mime. Ibagak amatuloy ti date me inton malag. Sige, siya kung ti makaamo iti pulo kan sapatos mo, anak. Iplansya. Tapno presentable ka mo ta iti date yo kan ni Meme. Ay, nawaw. Ay, agyaman alaunay, nanang. Tay sabong-sabungan apulaw ti iplantsayo, Laki tiyam ko day jay kay. Ay, asino tinag-text ken kami, May? Ni Godo. Anya ti kunana? Matuloy ka no ti date mi inton malam. Ay nawaw, chance mo daytan, May. Saan abali tagwapo kan nagagatmat ni Gudo? Saan kan tong agbisin no iso ti maasawam? Nga ta? Kas makita mo't, May, nalawa ti gardin na.
Asin na ti ko nam akadit mo, Mimi, anak ko. Ni Gudu, tatang. Ay, nawaw. No, kasta. At dagaya man ti relasyon nyo kinigo daw. Ni tatang mat. Ag-date kami pa'y laang. Saan ko pa'y mat nga inaklon dya tao? Ay, kaaklo naman ah. Aguray pa'y mat tatang. Isuntungan lang ti pagturungan na. Apay pa lang ang pabayagan nyo. Agpadpada kayo ka ni Jane at ibagbaga tatang. Kastamat lang ti ibagbaga na kanya. Hay, kamaudyanan na. Makasawa matenter ka kay so ng anak ko. Ay, saan pa'y matasigurado, tatang? Kasano, no, saan gayam anigudo tinaituding nga para kanya? No, saan anigudo tinaituding nga para king ka? Ay, ipilit tayo anak ko. Di ka matagsa sa ugo do. Okay ka kadilaan? Kuha, Mimi. Ang mga numabisin kan. Kaya kung ti agawid, Mimi. Agawid takitin. Ay nawa. Punak man no ag-date ta itago do. Kasangsangpet talaang kaya't mukit din ti agawin. Pasensya ka, Mimi. Saan talat ako man nga imimay no agawid tamat ladagos. Di ta ka man lang. Sa dino iti papanam, Mimi. Urain na ka. Asino iti kadwak nga agawid no ibatinak. Ay, makaammo ka ditan ko do. Pinanawan na mo tayo. Ay nawaw, nagawid ka matadagos, gudo anak ko. Kumusta ngay tidityo ka ni Mimay? Nagawid kami adagos mabainak namin kan kuana nanang. Ay nawaw. Kano pinanawan naktubay. Isuasan kami nagkuyog ka nagawid. Ay na, gudo aya. Imbagak lang agawid kami. Kasta ko na yung matinti ungot na. Ay sos, adayamat ngamin kasta makidait. Awanan amang ano na dismayamat ni mimigan ka. Isuro nak ngamin ananang. Amuyo may girlfriend since birth da tao. Awan experience ko no may papan iti panagaram. Practice pa ila ko madayjay kunay. Kastoy matan tinapasama. Ay awan mo gudo. Talaga saan kan ama kaasawa no kasta kalaan. Nag-aawid ka ba adagos, Mimi, anak ko? Di yun sa lodsudan no apay tatang. Ay, nawaw. Ni Gudungay, saan nakakaing tulog? Ada ka di makita yung agudo, tatang. Napuro mo ti ulom, anak ko. Napasama kaya? Ay, makapasuron day dyan agudo, tatang. Kaslang trip lang man. Agasam man day ta, takasangsangpet milang sentro ngam kayat nanti agawid. Gagaangay na, anak ko. Ang mga lumabain laang king ka. Di baga nakit di tatang, pag tripan nak, sayang lang ang ti oras ko kankwana. Sabi siguro, anak ko. 30 minutes ni ko daw. Imposible ang pagtripan na kapailaan. Sabay sa, nadakamat ng kanya, akayat nakangaikalay sa anak ko. Di yun namnamaan nga at dakalay sa mapasamak, tatang. Saan mo tan agsen titix ko kun ni Mimay nanang? Ay nawaw, amang ano in black na kan, anak ko. Talaga nasakit tinakom na kanya. Kasano ngayon? Amo ko no niya ti aramidam. Anya ngay nanang? Ay wam ani Mimay. Kasano nga rugnay? Mapan kay ti ayanda ikami ti sabong. Ha? Ay Wayne. Payadyak na panunot day ta. Mga lakan to iti sabong iti arubayan tayaw. Piliyam tay kamamayatan. Tapnusan ang madismaya ni Mimay. Ariglado nanang. Kasta ti aramida.
Si kamat gudaw. Sa dinong ay ti pangipanam kadagita asabong. Sapay inraman mo abinagkat dagiti pasaw. Ah, para ka ni Mimi dagito asabaw, Gina. Para ka ni Mimay? Well, at ngamin di mi nagkinawatan idi na minsahan. Iso padasa man ti mapan iti ayanda. Ay, wag man maray. Ay nawaw. Talaga adisidido kang agdaton iti gayem ko Ay, unmut Napudno na iti marikrik na kapanagayat para iti gayem mo. Nukas tala ang akanayon. Sigurado nga aklunan na kanimimay. Amok akursunada na kakat. Oh, pudno? Wen, saan na lang ngamin nga aklunan nga madlaw mat? Uray saan na nga ibaga, madlaw akursunada na kamat. Ay, nawaw. Mala, agpatuloy akon. Ang mga numataktak ka pa itilakad mo, gudo. Ibatik lang ang dagiti paso iti paraangan da tatalukas. Ikargak dito'y. Dito'y sintro. Abeta. Tapos makita adagos ni Mimi. Sigurado makita na daytan no lumar. Agawa akong ti pumanaw. Tamangan no makita na ak. Adamat nakapaso asabong iti paraangan tayo, tatang. Ay, nawaw. Ano asabong? Kurakit di ano da kayo tinangyawid. Ay, saan? Mga lagay kumamay. Wano, sa bali laang tinagideliveran da. Ay, huwag nagpaisaw. Asino ka tamot yung makinko ko katakita asabaw? Agora ka. Kung saan nga agbigtaw? Kasta dagiti sabong ana imula iti paraangan da marinora. Anya? Ang mga impa-deliver ni Gudo para king kanak. Ay na, nun ni Gudo tinagapon dagita asabong, isubliyo kan kwa na, tatang. Sige, abot. Kita, talo apasaw, tinyag na. Kasla, I love you, mati kaya nasawan anak ko. Nagadunga mo day jay a tao. Kumusta nga itinapanam ko do anak ko? Nakapagsarita kayo kade ka ni Mimay? Saan kami nagsarita, nanang? Ay nawaw. Kasano nga ro na naitid mo dagiti sabong ken kuha na ngay? Imbatik latan iti parangan da? Anya? Sana balay, kasigurado makita na day jay, nanang. Ay na, Gudo aya. Saan akas ta ti agarem, anak ko? Ano san tayo paila nga? Ta-practice paila ako nada. Ay, practice ta ropam. Apay, adamat aya kasta? Magpaina nga road. Nakasang sangok ni Mimi. Jack amuno niya teramida. Ay, kasla, Jack makakutay. No kasta, mabuteng ka iti babae. Sana ka mabuteng. Ang mapaina nga road, nanang. Si kama mo ti mamintal black. Nagloko kan Gudaw. Ay nawaw. Apay ka diya, nanang. Naksayan mo ti talo apaso ti mula kasabaw. Kinukunayo akisayak. Anya? Di kunak, mga lakalaang iti sabong. Jakmat imbaga nga agraman pasukit itid mau. Ay, pasensya kayo na, nanang. Intun sumaranaw. Lawlawagin nyo ngamin at ibagayaw. Sapay dagiti nagpipintas ti binagkat mo, anak ko. Sana balay. Masukatan tulat ta ka dinanang. Tinapatag ita kit maay-ayok ni Mimay. Ay na, agtalimo daw aksen, anak ko. Ay, sana. Ay, mabilang tamang yaplagak itisako. Tapno saan amarugitan ti kawasyaw no matalimo daw kayaw. Ay, yak ambukin ka! Nasalaw kumat ni Gudo idi na minsan nga aldaw, Mimay. Adda binagkat na atalo apasaw.
itad na kanukin ka. Tiyawanan bain agudo. Ne, apay, kasla na sakit tinakamukin kwa na. Kasano? Kasla pagtertripan naklaan, Gina. Nag-text, nagado nga ibagbagana. San mat amabain kanyak? Ngam no kasangsangok, ay nawaw, kasla agner-nervyos mat tinakanayon. Pudno nga'y ayatan na kanigudo. Ngam, anya? Mabain kanukin ka. Nangag ko nga ti saritaan da kanina na Nora, idi na minsan alim mabasak iti paraangan da. Ti ko na ni Gudo, kat kasta unay ti bain nakin ka. Kasla saan kanupay ang makakuti no kasangsango na ka. Kasano nga rod ngagkalay sa kami ngay no man nagbabain mat. Awanan agpada kaminton amabaakan no kwa. Yes! Yes! Ay nawaw! Anyak mapaspasamang kanta ko daw. Hay! In-unblock ni Mimi tinumber ka. Jesus, naisind mo ti atidog atiks ko kang kuwana, nanang. No kasta, effective ti sabong nga intad mo kang kuwana. Ay, kunak tumong ngamin kang kananang. Oh. No kasta nga raud, ipapatem ti agaram kang kuwana, anak ko. Panagkunak ka, napakawan na kaon. Nasaya at mat ano kasta. Katinton maminsan, di mon ul-ulitan ti inaramid mo, tapnusan ang maupay kan ka. Wen, bumawi ak tukin kuwana, nanang. Agyaman na ka, tay manugot ka nga, di tamanan mi may. Saan kan amabain kanyak ko do? Saanan? Sigurado ka? Ay nawaw, uwan ko naklang arudahin. Pasensya ka ni tinaramid ko itinapalabas sa bulan ha. Talaga mabainak namin kun kami may. Sige, pakawanan ka ita. Ngam ikarim kanyak asan ang maulit day chay. Talaga saanan, bumawi akan kami may. No kasta nga ron, aklunan kan. Ha? Duatan. Sigurado ka? Wan, usto ni tatang. Isuntumat lang titurong na. Ay nawaw, agyaman ak launay mimi. Ay ayatan ka unay-unay. Mabit lang ko doon. Di nakarakupan itinairot na. Saan ka makaangas? Ay, sorry pasensya ka mimi. Ay naragsakak lang amin. Itaman pa nga intulod na kanigo daw dito balay mimi, anak ka. Ay nawaw tatang, rumbang laang Gaputa, adan relasyon mi kanigo do. Ada, nagpatak matay. Sana bali tanabayag mo tan nga agam mo kami. Sa maysa, saan ka di ako nayo nga isuntumat lang ti pagturungan na. No kasta ka na, pagsasaritaan tayo di may papanitikal lang sa'yo, anak ko. Ni tatang mat, aguray pa'y mat Huwag ka rin, huwag ko na lang. Enjoy kayo ba? Pagsaritaan tayong tok, di may papanitin ay tabanang nung nakasagana kayo na dwa. Panagkunakat nasken agumatang kayo ni Tiburyas, nanang. Ay nawaw, ano mat ko daw. Kagtarakan tayo tapno damausar ito nagkalaysa kami ka ni Mimay. No kasta, inaklon na kan ni Memay. Uwan nanang, itaylaan. Sige, siya kung ti makamoy ti Buryas. Agsapula kon kadagiti kaaruba. Sigurado nga da Buryas da. Ay, mano a Buryas kay anak ka. Ay, rabi nanang, inton bigat ton. Ay, huwag nga paisaw. Ay, nawaw. Di ka agbabain, tapno di ka maunaan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.